Ya he sonado el despertador. Bueno, esta vez sí que me he levantado mucho más pronto. Vale. A ver, ahí se me olvida desayunar. A ver, como siempre. A ver, puedo entrar a mi coche. Incluso de momento no está nadie en las carreteras. Pues vale. Ya han pasado un par de días. Incluso aún no hay nadie en él. A ver, ¿a qué hora me he levantado? ¿Tengo reloj? ¡Ay, ladrones, atrapadlos! ¡Atrapadlos, ladrones! ¡Atrapadlos, ladrones! Tú! ¡Levántate! ¿Qué? ¡Ladrón! ¡Manos arriba! Soy yo, John. Jefe, ¿has dormido aquí en la calle? ¿Yo? ¿Dormido? Nunca me duermo. Incluso en el trabajo. Nunca me duermo. Ya se te ve. ¿Sabes qué hora es? Sí, son las 5 de la mañana. ¿Cómo que 5 de la mañana? Con mi reloj lo tengo que arreglar. Bueno, si son las 5 de la mañana voy a ver si todo está bien o no. Porque normalmente a este tiempo... Ay, se me ha olvidado poner la ropa. A ver, puedo ponerla. Ya está. A ver, voy a ir al sitio donde antes de ayer han hecho un terracto. Antes de ayer. El edificio de oficios más grande. Antes de ayer han hecho un terracto ahí. ¡Wow! Creo que es el coche del jefe de todo esto. A ver, la cierro con llave. Y me han dicho que me quede de guardia aquí. No he dormido, creo. No he dormido del todo bien esta mañana. Pues aquí viene mucha gente a trabajar. A ver. Me han dicho que hasta las 12 de la mañana, ya son las 12. Por lo menos no me he dormido hasta las 12 de la mañana. Como fue anteayer. ¿Dónde está John? ¡John! ¡Aquí! John. John, ven aquí. ¿Qué pasa? Pues que, ¿sabes? Unos ladrones están yendo hacia el aeropuerto. Creo que van a robar algún avión, no sé. Ese es el estilo de algunos de los ladrones. Hemos parado algunos los hemos arrestado, pero otros ya han llegado. Tienes que ir lo más rápido posible. Este coche no va a llegar a tiempo. Coge el Tesla que te di
anteayer. Vale. Jopetas. Dicen de que van a robar algo en el aeropuerto. Tengo que llegar a tiempo. Jopetas. Tengo que llegar lo más rápido posible. Perdonar. Las sirenas, jopetas. Uy, ay, coches. ¡Wow! ¡No! Vale. No. Creo que he llegado justo a tiempo. ¡Wow! Ha explotado. Los policías. No. A ver. Hay ladrones ahí. Tengo un sniper. ¡Au! Es sniper. No, me está mirando. Un camión. Lo tengo que destrozar. A ver, tenemos RPGs. Toma. Le hice una trampa, sí. Le he roto el camión. Sí, le he matado al conductor. Creo que ahí hay alguien más. Toma. Ay, me da muy fuerte. Sí. Atención todos, el avión de los terroristas empieza a despegar. Uno ha podido alcanzar un avión. ¿Qué? Oh no, está despegando. No creo que le voy a alcanzar. O sí. Creo que sé a dónde va. Oh no, se va a caer encima de mí. No. Bueno, ¿y quién está ahora en la cárcel? Estamos en una cárcel, en una isla desierta. Y tú no podrás hacer nada. Me has arrestado a mí y yo te voy a arrestar a ti. Si nos quitáis toda la vida, todo el dinero, sin vosotros podríamos ser muy ricos. Jopetas, ¿qué es lo que he hecho? ¿Por qué me he puesto a perseguir ese avión? Bueno, descansa por toda tu vida. Sí, descansa, bien,
Vas a descansar en el infierno, estúpido poli. Oh, les odio a los ladrones. Wow. ¿Puedo esconderlo? ¿Qué es lo que pasa? ¿Por qué has dicho wow? Yo por nada digo wow porque vosotros sois tan increíbles, tan fuertes. No creía de que vosotros seríais así. ¿Sí? ¿Sí? ¿En serio? Te agradezco mucho. Y yo a ti. ¿Sabes por qué? ¿Por qué? A ver. No sé, puedo cogerle su RPG. RPG. Sí, he cogido su RPG. A ver. Voy a romper esta cárcel. No se rompe. Sí, se rompe un poco. Sí, ya está. Creo que ya podré salirme. No, aún no. Ahora sí. Estúpidos ladrones. ¿Dónde estoy? ¿Qué pasa? Han activado la alarma. El alarma. ¿Qué? Bueno. Jopetas, los ladrones. Se están yendo. ¡Toma! A ver. ¿Están volviendo a la isla o qué? ¡Tú, estúpido poli! ¡Intenta alcanzarnos! Jopetas, nunca he controlado un barco. Tengo problemas con esto. Tengo muchísimos problemas. No sé cómo se controla. Jopetas. Vamos. ¿Vuelven a la isla o qué? ¡Wow! Casi me choco. Vale. A ver. No, se han pasado la isla. Pero tengo problemas con el control. No sé controlarlo. No sé controlar esta barca. Son expertos, no sé cómo alcanzarles. Ay. Qué olas tan fuertes. Ay, aquí. No puedo contra estas olas. No sé controlar esta barca. Nunca he controlado. Copetas, me quieren probar cómo conduzco este
Esta barca, pero yo no sé conducir nada a esta barca. Creo que me voy a matar ahora. ¡Wow! ¡Wow! Han explotado. Creo que ya está. Que esas minas... ¿Y si ellos hubieran pasado y yo no? Pero por lo menos ha sido al revés. Bueno, ¿a quién le he encontrado? Al quien se ha ido de la cárcel, ¿eh? Esta vez no te vas a ir. Jopetas, yo quería estar libre, yo quería matarte. ¿Cómo que matarme? ¿Cómo que matarme? Pues tenía un cocodrilo de mascota. Quería que te coma mi cocodrilo. ¿Qué cocodrilo es? ¿Qué cocodrilo? ¿Estás loco? Toma. Bueno, ya.